شيخ طاهر علم التعليم على بميت الفرج من خلال البيتين من الفاتحة إلى حضرة النبي الفاتحة. أيها الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أن فرغ المصنف من الأركان الأربعة للإسلام الأربعة، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، الركن الثاني إقام الصلاة، الركن الثالث الزكاة، الركن الرابع صوم رمضان، شرع يتكلم على الركن الخامس من أركان الإسلام وهو حج بيت الله الحرام. فقال رضي الله تعالى عنه: فصل: يجب الحج والعمرة في العمر مرة. الحج لغة القصد، وشرعا قصد بيت الله الحرام لأداء النسك، لأداء العبادة لله تعالى. والعمرة في اللغة الزيارة، وشرعا زيارة بيت الله الحرام للنسك، لأداء النسك، للعبادة. نعم. والحج والعمرة فرض في السنة السادسة من الهجرة. نعم، في السنة السادسة من الهجرة. نعم، وقيل في السنة التاسعة من هجرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وما حكم الحج؟ هل هو سنة؟ لا. والعمرة، الحج والعمرة فرضان واجبان. الحج باتفاق فرض عين بالإجماع، الحج فرض عين، من استطاع ولم يحج فليمت إن شاء يهوديا وإن شاء نصرانيا. وأما العمرة هي التي فيها خلاف عند العلماء، هل هي فرض هل هي سنة؟ على مذهب الإمام الشافعي العمرة فرض عين، لم يجب الحج والعمرة في العمر إلا مرة واحدة بلد. في قول إن العمرة سنة، المعتمد أنها واجب. لكن الحج والعمرة هل يجب في كل سنة؟ لا، في العمر مرة واحدة، هذا عبادة العمر. الحج فرض، وكذاك العمرة لم يجب في العمر غير مرة واحدة بقلب. نعم، قد يجب الحج أكثر من مرة. مثال: نذر، أنا قد حجيت، أنا نذرت أن أحج العام القادم، بالنذر صار واجب، لكن ما يجب إلا في العمر مرة. أو أفسد حجه فوجب عليه القضاء، هذه مسألة ثانية، يجب لعارض آخر. فالحج والعمرة واجبان. والحج والعمرة ينفيان الفقر عن الإنسان كما ورد في الحديث، كما تنفي النار خبث الحديد، هكذا ورد في الحديث عن النبي المجيد محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ولهذا إذا تمكن الإنسان من الحج والعمرة كل 5 سنوات فذاك هو الأفضل، لحديث ورد في ذلك قال إنما ينبغي له ذلك. فلهذا قال بعض العلماء أنه بعد كل 5 سنوات يحج لله سبحانه وتعالى. العبد الصالح حتى لو بدنه فتمضي عليه 5 أعوام فلم يفد إلي، إنه لعبد جاهل، أو
ما معنى الحديث؟ بل هذا قال بعد كل 5 أعوام يفد، يعني لا تمضي 5 أعوام إلا ويفد. والمقصود من الحج المقصود من الحج إظهار العبادة والتضرع لله سبحانه وتعالى. ولهذا كان السلف الصالح من أراد الحج منهم قال فليقل إني أريد زيارة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. لا في مع أهل البدع والضلال يقول لا تقول بأزور النبي، يقول بأزور المسجد، لا بأزور النبي محمد، لأن لولا ما عرفت حج ولا صيام ولا صلاة، ما عرف شيء إلا بحبيبي محمد. لهذا يجعلون نيتهم زيارة الحبيب الأعظم، ومن هناك ينون الحج، ومن هناك ينون العمرة من ميقات النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذا من الأدب، ليس هو لازم يفعل ذلك لا، لكن من باب الأدب مع النبي محمد، لأنه حقه على هذه الأمة أعظم الحقوق بعد حق الله سبحانه وتعالى. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Musannif setelah menjelaskan 4 dari rukun Islam, yaitu tasyahud, membaca 2 kalimat syahadat, membaca salat, mendirikan salat, menunaikan zakat, puasa di bulan Ramadan. Hanya beliau menjelaskan rukun yang kelima dari rukun Islam, yaitu haji bagi yang mampu. Jadi haji ini secara bahasa tujuan maknanya adalah menuju, al-qasd. Secara asli bahasa, peletakan asli bahasa. Dalam istilah syariat Islam, haji ini definisinya adalah menuju Baitul Haram untuk menunaikan ibadah. Begitu juga umrah. Umrah mana asalnya dalam bahasa Arab maknanya ziarah, berkunjung. Secara istilah syariat maknanya definisinya adalah menziarahi Baitul Haram untuk menunaikan ibadah. Dan haji dan umrah ini diwajibkan di tahun ke-6 Hijriah. Kila ada pendapat yang mengatakan di tahun 9 Hijriah. Dan hukumnya, apa hukumnya? Apakah sunnah, apakah wajib? Dua-duanya hukumnya wajib. Fardu ain. Adapun haji tidak ada khilaf antara ulama. Haji hukumnya fardu ain. Ijma' ulama, dengan kesepakatan semua ulama, tidak ada yang berbeda. Adapun makanya dikatakan barang siapa, ya hadis kurang lebih artinya barang siapa yang mampu dan dia tidak haji, maka sudahlah, matilah dalam keadaan Nasrani atau dalam keadaan Yahudi. Ini ancaman bagi orang-orang yang mampu dan dia tidak melaksanakan haji. Adapun umroh, ini ada perbedaan pendapat antara ulama. Kita mazhab Syafi'i mu'tamadnya adalah hukumnya sama seperti haji, fardu ain. Tapi ada pendapat yang mengatakan bahwa umrah itu hukumnya sunnah. Dan dua-duanya jadi ibadah. Dua-duanya adalah tujuannya adalah ibadah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hanya diwajibkan sekali seumur. Dua-duanya baik haji dan umrah diwajibkan sekali seumur. Tapi terkadang seseorang itu wajib haji beberapa kali karena beberapa sebab. Salah satunya adalah nazar. Dia sudah berhaji, tapi dia nazar untuk berhaji. Ya sudah, haji yang kedua ini hukumnya wajib lagi, karena dia nazari. Yang asalnya wajibnya hanya sekali seumur, jadi 2 kali karena dia nazar. Atau yang kedua, salah satu contohnya lagi, orang wajib lebih dari sekali haji adalah ketika dia merusak haji yang pertama. Haji yang pertama tidak sah, makanya dia wajib mengqadha di tahun kedua. Haji di tahun kedua ini hukumnya wajib. Kenapa? Karena kewajiban qadha untuk haji yang pertama yang belum dia laksanakan. Dan salah satu fadilah dari haji dan umrah, antara haji dan umrah ini bisa menghapus kefakiran, sebagaimana api bisa menghapus karatnya besi.
Sebagaimana sabdakan Nabi Muhammad SAW. Dan jika seseorang mampu untuk berhaji, mampu punya perbekalan, kalau dia bisa haji 5 tahun sekali, maka itu bagus. Karena ada hadis kurang lebih artinya barang siapa yang dia mampu dan dalam setahun tidak datang, tidak menziarahi Nabi Muhammad SAW, maka dia telah acuh kepada Nabi Muhammad SAW, mengacuhkan Nabi Muhammad SAW. Makanya orang-orang soleh zaman dahulu itu ketika haji, ketika umroh, niatnya adalah niat menziarahi Nabi Muhammad SAW. Bukan seperti yang diucapkan oleh orang-orang ahli bidah. Jangan niat kecuali menyengaja datang ke masjid, menziarahi masjid. Jangan niat menziarahi Nabi. Kebalik, kita niatnya bahkan dalam haji dan umrah kita niatnya ziarah Nabi Muhammad SAW. Niat yang utama, tujuan utamanya. Kenapa? Karena kita ngerti haji, kita ngerti umrah, itu ya karena Rasulullah SAW, karena jasa beliau yang luar biasa. Maka bagian dari adab sebelum haji dan umrah adalah ziarah kepada Nabi Muhammad SAW, dan mikot kita sama seperti mikotnya Nabi Muhammad SAW. Ini bagian dari adabnya haji dan umrah. قال على من يجب الحج وعلى من تجب العمرة؟ قال على المسلم الحر المكلف المستطيع. نعم، المسلم. فلا تجب على الكافر الأصل الحج والعمرة، المطالب بالدخول في الإسلام. لو أحرم الكافر ما بيصح، لو أحرم الصلاة ما بتصح. ليه؟ لأنه يفتقر إلى نية، والنية شرط الإسلام، ما بيصح منه. فلو استطاع في حال كفر لا عبرة بذلك. الاستطاعة تكون في حال الإسلام. نعم. فلا يجب على الكافر الأصلي خلاف المرتد والعياذ بالله، ولا على صبي ولا على مجنون لأنه غير مكلف. بل لو حج صبيا في صباه أو مجنون في حال جنونه لم يقع عن فرض الإسلام، فإذا بلغ أو أفاق يجب عليه أن يحج مرة أخرى عن حجة الإسلام. نعم، لا بد أن يكون كذلك. هذا المسلم البالغ العاقل يجب عليه الحج وتجب عليه العمرة، لكن بشرط الاستطاعة كما قال المكلف المستطيع. المكلف المسلم بالغ عاقل المستطيع، يعني عنده نفقة تذكرة، نفقة الذهاب والرجوع والإياب، ونفقة مدة إقامته هناك في تلك المشاعر، ونفقة من تلزم نفقته من زوجة أو أصل أو فرع، مدة ذهابه وإيابه. لا يجب عليه الحج إذا كان أولاده يحتاجون إلى لقمة، ما يجب عليه الحج. لو بينقص عليهم عود كبريت ما يجب عليه الحج. لابد تذهب زوجة هناك ما يكفيهم، لا يتسولون الناس ويسألون الناس حاجة. ما وجب عليك الشارع على الحج، بدل أولادك بيحتاجون حتى لقمة ولو عود كبريت فيحتاجون من أجل النار. ما وجب الشارع عليك الحج أبدا. وهذا المال الذي عندك تريد أن تحج به أو تعتمر لابد أن يكون فاضل عن دينك الحال، بل وعن دينك المؤجل كذلك، سواء كان دين لله أو دين لآدم، أو لله ككفارة، هذا دين لله. يكون هذا المال الفاضل عن دينك الحال والمؤجل وعن دين الله سبحانه وتعالى. فالشارع ما وجب عليك الحج والعمرة، أسقط عنك وجوب الحج والعمرة. ما دمت بتسافر وتخلي أولادك يتكففون الناس، من باب أولى إذا أنت بتسافر لغير الحج والعمرة، بتسافر بتعلم أو نحو ذلك،
لابد تترك أولادك، تأمن على نفسك، تأمن على أولادك، تترك أولادك ما يكفيهم. نعم، كذلك تأمن على نفسك وعلى أولادك. إذا سافرت أولادك في أمان، فتسافر أنت إلى الحج الطريق أمان، وإلا لو كان في خوف على أولادك إن تركتهم بيضيعون ما يجب عليك الحج. أو أنت في قطاع طرق في الطريق ما يجب عليك الحج. لهذا جعل من شروط الحج حتى وجوب الماء والزاد في الأماكن المعتادة التي يؤخذ منها. لا تنسى ما بيحمل بنزين ولا بيحمل ماء أو زاد إلى مكة المكرمة إذا كان المكان بعيد، لكن هناك محطات للاستراحة في الطريق. إذا كنت هناك أن تتوفر في تلك المحطات توفير الماء والزاد والبنزين إن كان هناك سيارة مثلا، والعلف إن كان هناك مركوب على البهيمة مثلا. نعم، في ذلك الزمان وذلك المكان على حسب العادة. نعم، وإن كان بينه وبين مكة مرحلتان فأكثر فلا بد أن يكون يستطيع الركوب على الدابة أو على السيارة. إذا كان ما يستطيع معذور، ما يجب عليه بنفسه، لكن يستأجر من يحج عنه، يستطيع بغيره لا بنفسه. نعم، وإن كان أقل من مرحلتين إمكان السير، ولا بد يبقى من الوقت بعد الاستطاعة زمن يمكنه الذهاب إلى مكة وإدراك الوقوف بعرفة. فإن أدرك المال لكن ما في زمن كما هو الآن، قد يأتي وقت قبل يقول لك أغلقت خلاص ما عادش تسهيل للحج، ما عاد يمكن، خلاص معذور، هذا لا يجب عليه هذا العام. فإن بقي مستطيعا للعام القابل وجبه، وإلا فلا. نعم. نعم. عند الإمام الرملي إن كان بينه وبين مكة ونحوها لابد من مركوب يليق به. عند الشيخ بن حجر لا مركوب وإن لم يليق به. نعم، هذا نعم إذا كان بينه وبين مكة مرحلتان لابد من مركوب، حتى ولو كان يقدر على المشي. أما إذا كان بينه وبين مكة دون مرحلتين إن لم يستطع المشي لابد من مركوب وإلا لم يجد. نعم، إذا كان بينه بين مكة دون مرحلتين إن لم يكن قويا على المشي فلا بد له من مركوب وإلا لم يجب عليه. نعم، هكذا. فينبغي لمن أراد الحج أول يطمئن على نفسه ويطمئن على أولاده. كيف الشارع لم يوجب عليه كذلك، الكثير الآن يسافر ويترك أولاده في الشارع يضيعون، هذا ما أمره الله بذلك، بل قال لابد تطمئن على نفسك وتطمئن على أولادك. لهذا قيد وجوب الحج بالاستطاعة، فقال على المستطيع بما يوصله ويرده إلى وطنه. بما يوصله ويرده إلى وطنه، يردها ويرجع. ومدة الإقامة في تلك الأماكن المشرفة لإقامة الشعائر. نعم، يعني يرجع إلى وطنه فاضلا عن دينه كما قلنا، ولو مؤجلا، ولو سواء كان لآدم أو لله سبحانه وتعالى ككفارة. نعم، وفاضل عن مسكنه وكسوته، ما يجب عليه بإعذار لا يذهب للحج، ما هو واجب عليه، ولا يبيع ثيابه، ما هو واجب. فاضل عن مسكنه وعن كسوته اللائقين به. نعم، وفاضل عن ومؤونته من عليه مؤونته، نفقة لزوجته، فاضل عن ذلك، فاضل عليه نفقة واجبة على أبيه أو لأمه أو لأبنائه، فاضل عن ذلك سواء كان مطعم أو ملبس أو مسكن، أو إذا كانوا مرضى ويجرى الطبيب
إذا كانوا مرضى ثمن الدواء فاضل عن ثمن الدواء، إن كان ابنه مريض فاضل عن أجرة الطبيب وثمن الدواء مثلا. نعم. ومؤونة من عليه مؤونته. نعم. مدة ذهابه وإيابه، مدة ما تذهب إلى مكة وترجع من مكة، ومدة إقامتك في مكة لأداء تلك الفريضة. نعم. الله سبحانه وتعالى لم يجعل زيارة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ركنا من أركان الحج. ليش؟ لأن الله أرادك أن تذهب وأنت مشتاق للنبي محمد، ما يذهب إلا المشتاق المحب. فلو أنت فرضت عليك زيارة النبي محمد صلى الله عليه وسلم فتذهب متكلف لأداء ذلك الواجب، قال لك لا، المشتاق هو الذي يقبل على المدينة، المحب للحبيب محمد هو الذي يعشق زيارة النبي محمد، حتى تأتي لزيارة الحبيب وأنت على فرح تام وسرور عام، فتقبل على الحبيب بكل محبة وعشق وهيام. الله يزيدنا محبا لهذا الحبيب واتباعا لهذا الحبيب حتى نلتحق بخير فريق بجاه النبي محمد وأبي بكر الصديق. Siapa yang diwajibkan berhaji dan umrah? Yaitu diwajibkan ke atas 1 muslim, 2 orang yang merdeka, 3 mukallaf balik akhir, yang 4 dia adalah mustati, orang yang mampu. Poin pertama muslim, maka tidak wajib bagi orang kafir asli, dari lahir dia kafir, bukan murtad. Adapun murtad, sallallahu alaihi wasallam, tetap diwajibkan. Orang yang kafir sejak lahir itu tuntutan pertama bagi dia adalah masuk Islam. Karena semua ibadah, baik sholat, haji itu butuh niat, dan syaratnya niat itu ya harus Islam. Jadi orang kalau kafir asli dan dia mampu untuk berhaji, karena dia kafir kan, akhirnya dia haji, akhirnya terus masuk Islam, terus jadi tidak mampu, gimana? Apakah orang ini wajib haji? Dikatakan tidak. Keadaan dia mampu untuk haji ketika dia kafir asli itu tidak dianggap. Yang dianggap adalah ketika dia Islam. Adapun orang murtad, maka dia diwajibkan haji. Juga diwajibkan bagi mukallaf, orang yang baligh dan berakat. Adapun anak kecil dan orang gila tidak wajib haji. Kalau anak kecil dihajikan sama orang tuanya atau orang gila dihajikan sama walinya, maka itu tidak bisa menutupi, tidak bisa menunaikan kewajiban haji Islam dia. Jadi anak kecil dihajikan sama orang tuanya, nanti kalau sudah gede dia masih tetap kewajiban haji. Orang gila dihajikan sama walinya, nanti kalau dia sudah sembuh tetap punya kewajiban haji. Syaratnya selanjutnya adalah mustati, orangnya mampu. Mampu ini apa? Ya mampu untuk menunaikan ibadah haji, perbekalannya, tiket, uang saku, biaya berangkat dan apa yang dia butuhkan untuk berangkat, apa yang dia butuhkan nanti untuk pulang dari sana, apa yang dibutuhkan dia ketika mukim di sana, perbekalan ketika dia mukim di sana, harus ada semuanya. Dan juga nafkah untuk keluarga yang ditinggal, nah istrinya atau orang tuanya kalau dia punya orang tua. Jadi nafkahnya harus terpenuhi. Seumpama, jadi syariat tidak mewajibkan kalau Anda tidak mampu. Bahkan seumpama Anda kalau berangkat haji, anak Anda akan kekurangan makan hanya 1 suap, ini Anda tidak wajib haji. Atau bahkan kalau Anda berangkat haji, anak Anda, keluarga Anda akan kekurangan 1 batang korek api untuk nyalain, itu saja Anda tidak wajib haji. Jadi syariat benar-benar menjaga. Jadi jangan sampai berhaji dan keluarganya disia-siakan. Jadi ini untuk urusan haji. Allah SWT memberi ketentuan seperti ini untuk menjaga keluarganya. Apalagi untuk urusan yang lain. Anda mau berangkat ngajar misalnya jauh, tapi keluarga Anda tersia-siakan. Ini tidak boleh. Tidak pas haji saja ketentuannya seketat ini. Keluarganya harus terjaga, jangan sampai disia-siakan.
Anda berangkat untuk keperluan lain, tapi anak Anda, keluarga Anda kekurangan di rumah. Ini tidak boleh, tidak pas. Apalagi sampai anaknya nanti tidak ada yang ngurusi, ini tidak pas. Jadi harta yang Anda punya untuk berangkat haji itu harus lebih dari hutang Anda. Baik hutang kepada manusia atau hutang kepada Allah. Hutang yang sudah jatuh tempo atau hutang yang masih belum jatuh tempo. Jadi harus melebihi uang untuk menunaikan hutang Anda. Jadi kalau Anda mau berangkat haji, Anda masih punya hutang kepada orang, tidak wajib haji. Atau kepada Allah SWT punya tanggungan kafarah misalnya, belum Anda bayarkan, maka tidak wajib haji. Jadi ini ketentuan yang ditentukan oleh syariat Islam. Jadi Anda kalau berhaji, usahakan, dan salah satu syaratnya lagi perjalanan aman. Jadi dalam haji Allah SWT menjaga hambanya. Kamu berjalan haji, perjalanannya harus aman. Kamu sendiri aman di jalan, tidak ada begal misalnya di tengah jalan, tidak ada perampok misalnya di tengah perjalanan, harus aman. Kalau tidak aman, Anda tidak wajib haji. Anda dalam keadaan aman, keluarga Anda yang ditinggal di rumah juga dalam keadaan aman. Kalau Anda tinggal berangkat haji, misalnya keluarga Anda terancam nanti diganggu orang, Anda tidak wajib haji. Jadi ini ketentuan Ketentuan syariat Islam. Juga bahkan disyaratkan di tempat persinggahan Anda dalam perjalanan haji itu kebutuhan terpenuhi. Anda misalnya kalau mau berangkat haji, transit di mana? Transit di negara A misalnya. Di negara A harus terpenuhi kebutuhan Anda selama transit. Ada air, misalnya Anda butuh air. Ada bensin, ada bahan bakar yang lain. Kalau perjalanannya menggunakan binatang ya harus ada Ada makan ternak di sana. Ini merupakan salah satu syaratnya haji. Kalau di tempat transit Anda tidak tercukupi, maka tidak wajib haji. Jadi dan salah satu syaratnya kalau perjalanannya lebih dari 2 marhalah atau masafah qasar istilahnya. Lebih dari masafah qasar atau lebih, maka disyaratkan Anda harus punya tunggangan. Kalau perjalanannya lebih dari masafah qasar sekitar berapa? 80 kilo. Kalau lebih dari itu, maka disyaratkan Anda harus punya tunggangan. Kalau tidak, Anda tidak wajib berhaji. Dari sisi wajib tidaknya loh ya. Kalau jaraknya kurang dari masafah qasar, kurang dari 2 marhalah, kurang dari 80 kilo, kurang lebih, maka kalau Anda mampu berjalan, ya sudah, Anda berjalan saja, tidak disyaratkan ada tunggangan. Tapi kalau Anda tidak mampu untuk berjalan, sudah tua misalnya atau sakit, maka disyaratkan untuk wajibnya haji harus ada kendaraan. Jadi seringan ini Allah SWT membebankan haji kepada umatnya. Jadi harus mampu dalam keadaan bepergian Anda dan juga dalam masa Anda berhaji. Harus tercukupi semuanya. Dan juga syaratnya lagi, dari sejak Anda mampu mempunyai bekal untuk haji itu waktunya mencukupi. Kalau berangkatnya mepet, tanggal 8 misalnya dia baru mampu, baru punya uang untuk berbekalan. Mau berangkat tanggal 8 ya tidak tututi misalnya. Nyampe sana sudah tanggal 10 misalnya. Ya sudah, Anda tidak wajib haji. Atau seperti sekarang, Anda mampu punya uang, mau daftar, sudah tidak ada kuota, ya sudah, Anda tidak wajib haji. Tahun depan kalau kuotanya ada, Anda wajib. Kalau tidak ada, ya sudah, Anda tidak wajib, tidak kewajiban haji. Jadi tadi pembahasan tentang kendaraan, kalau tadi dijelaskan, kalau jaraknya lebih dari masafah qasar, lebih dari 80 kilo kurang lebihnya, maka untuk wajibnya haji harus ada kendaraan. Menurut Imam Romli, bahkan bukan hanya kendaraan yang layak untuk orang seperti dia. Orang seperti dia layaknya kendaraan mobil yang mewah misalnya, ya sudah harus ada mobil mewah. Kalau mobil yang reot itu tidak wajib dia. Kalau menurut Imam Ibn Hajar, tidak ada. Sepenting dia punya kendaraan, itu sudah cukup. Jadi ini ketentuannya. Jadi dan ya tadi beliau juga menekankan
orang berangkat haji itu harus terjamin keluarganya. Jangan sampai tersia-siakan. Jangan sampai Anda bepergian haji, apalagi yang lain, putra-putri Anda tidak ada yang jaga atau bahkan terlantar, main di jalan, tidak ada yang ngurusi. Agama ngajinya nggak teratur, apanya nggak teratur, agamanya nggak teratur, tidak ada yang jaga, bagaimana akhlaknya, bagaimana pendidikannya. Ini Anda tidak wajib haji. Apalagi Anda bepergian untuk yang lain. Jadi juga syaratnya haji adalah biaya untuk Anda berangkat haji itu lebih dari biaya rumah dan pakaian Anda. Kalau Anda berangkat haji harus menjual rumah Anda satu-satunya yang Anda tinggali, tidak wajib haji. Oh, saya bisa berangkat haji tapi harus menjual pakaian saya, seluruh pakaian saya. Anda tidak wajib haji. Jadi apa? Atau juga lebih dari biaya pengobatan keluarga Anda yang di rumah. Keluarga Anda yang di rumah misalnya ada yang sakit, Anda tidak wajib haji kalau biaya pengobatannya bisa berkurang gara-gara untuk gunakan haji. Anda kalau berangkat haji biaya pengobatan keluarga Anda yang di rumah kurang misalnya, sudah Anda tidak wajib haji. Jadi inilah Allah Subhanahu wa taala, bagaimana rahmatnya Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Dan hikmahnya lagi, haji diwajibkan oleh Allah, umrah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ziarah Nabi Muhammad SAW tidak diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa hikmahnya? Agar orang yang ziarah kepada Nabi itu dia datang dengan sukacita, dengan tulus. Dengan perasaan rindu kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi yang dengan tulus menziarahi Nabi, tandanya dia orang yang rindu kepada Nabi. Kalau sama diwajibkan, bisa jadi nanti orang akan menziarahi Nabi dalam keadaan terpaksa, tapi tidak diwajibkan oleh Allah SWT. Yaitu tujuannya agar dia menziarahi Nabi dalam keadaan senang, penuh kerinduan, penuh semangat. Jadi agar dia menjadi orang-orang yang cinta kepada Nabi dan dicintai oleh Nabi Muhammad SAW. Apakah ada pertanyaan? Monggo, kalau ada pertanyaan silakan. Monggo, berkaitan dengan haji dan umroh. Allah بجاه النبي محمد ومن الحج بيت الله الحرام وزيارة النبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام بعافية من غير ابتلاء محمد حضر جود الإمكان يا رحيم يا رحمن يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام صلى الله عليه وسلم إلى حضرة النبي الفاتحة. الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قبل نزوله من السماء يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم يا كافي البلاء قبل نزوله من السماء يا الله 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 اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله يا الله يا الله